Bom dia para todos. São 9h30, nós vamos começar. Tem mais outro tanto de pessoas que devem estar a caminho. Esperamos que eles cheguem. Como das vezes anteriores, as palestras elas estão sendo gravadas. Então, por favor, celulares no silencioso ou desligue. Nós vamos proceder da seguinte forma. O André vai acompanhar. A palestra é em alemão. Eu sei que alguns têm dificuldade, né? Então, se caso alguém não entender alguma coisa, o seu Dirk vai falar bem devagar, né? Ganz langsam. Vamos seguir? Né? E aí então, a pessoa levanta a mão, não para fazer perguntas sobre o texto, mas porque não entendeu. Então o nosso colega André vai dar a versão em português e vamos tentar fazer, porque fazer uma tradução ao vivo e a cores, isso custa um dinheirão, né? Então não tem como. As perguntas pontuais sobre os assuntos, sobre os questionamentos, ficarão para depois do meio-dia. Tá? Às 10h30 vai vir um café com cookie. Então vai vir um breakfast aí com coffee break, né? E aí a gente vai dar um intervalo, os banheiros são por lá. Acesso, por aqui também tem banheiro. Saída de emergência. A chave está na porta. Tá? E essas questões de segurança são obrigatórias a ser colocadas, né? E então seria isso. Tá? E então a palestra vai ser uma palestra assim, sem grandes formalidades, mas com um conteúdo muito interessante. Né? Então eu vou chamar Herzlich willkommen, Herr Dirk, né? Bitte. Nein. Toma o teu posto aí. Das sind ein paar Broschüren über die DRGV. Ja. Das ist ein Buch, das ich geschrieben habe, in deutscher Sprache. Das könnt ihr auch noch anschauen. Ja. Und das als Gruß aus Deutschland von unseren Kollegen. Das ist fürs Essen. So. Nee, nicht zu essen. Komm mal weiter hier. Da. So. Ja, muss man hier. Hier. Ja. So. Das ist. Stehen wir hier richtig? Mikrofon benutzt. So, und als besonderen Gruß aus Deutschland, das ist das Signet der DRGV. Hier. Ja? Und das möchte ich dir mit herzlichen Grüßen aus Deutschland von meinen Kollegen überreichen. Dankeschön. Ganz lieb hier. Ja, das ist drin. Ja? Jetzt ist alles mit dir. Dankeschön. Vielen herzlichen Dank. Señoras y señores, meus caros amigos, é para mim uma grande satisfação e honra poder estar aqui com vocês hoje. É a primeira vez que estou num continente sul-americano e estou particularmente muito feliz por hoje poder partilhar deste primeiro seminário sul-americano de genealogia alma. Hoje agradeço em especial ao Genealogia RS.
Peço que me desculpem por não falar português, me tentar dar o melhor de mim. Este é um encontro muito especial porque, através da ajuda de contadas pessoas e uso de meios modernos de comunicação, conseguimos superar as distâncias geográficas, históricas e linguísticas no construímos pontes. Eu gostaria de compartilhar cordialmente as saudações enviadas pelos meus colegas de DAGV e do IGGP, International German Genealogy Partnership, e gostaria também de repousar as boas-vindas pelos Sr. Pierre Felice de Liberté, presidente da Federação Internacional de Genealogia e de RADIC. Está claro para todos eles que estamos escrevendo história nestas próximas semanas pelo contato com pessoas de origem alemã e através de representantes de associações genealógicas alemãs no Brasil. Eu adresso especialmente ao Nílio Schmidt, André Hamann, George Lark e muitos outros que a alguma forma contribuíram não somente na organização deste seminário, mas também por todo retalho de viagens, pesquisas e palestras do que já me alegro muito. Ontem, Chicuí de Rio de Janeiro, onde já realizaram extensas pesquisas. Para toda a minha viagem desde março até 12 de abril de 2018, do intuito de desanimar pelo mundo a parte brasileira. Nas próximas semanas, eu quero de aprender muito sobre os alemães no Brasil e América do Sul. Também quero aprender muito com todos vocês. Nós vemos em temas excitantes e de grande velocidade. Meu primeiro contato com Nílio Schmidt ocorreu em dias 18 de maio de 2017. E menos de ano depois estou aqui com vocês. Eu gostaria de considerar que as fontes e publicações disponíveis sobre os alemães do Brasil e na América do Sul. Eu também gostaria de levar seus questionamentos de volta para a Alemanha para que possamos interessá-los a grupos de pesquisa por região. Vocês estão a produção de seus assentos na Alemanha ou dos outros parentes na América do Sul ou três também primos pelo mundo, pessoas de mesmo sobrenome ou famílias apresentadas por todo o mundo. Se vocês estão mesmo interessados nisto, então faz tudo o sentido em criamos uma rede sul-americana de genealogia alemã. Usando as conexões de DAGV e dos IGGP através dos genealogia RS para poderem realizar suas pesquisas genealógicas. Nós estamos também
aprendendo a pensar globalmente nos campos da genealogia. Está claro que somente nós mesmos poderemos entregar esta tarefa, pois ninguém mais a fará por nós. No mesmo tempo, haveríamos aproveitar estas grandiosas oportunidades que se apresentam para nós. Por isso, sempre precisamos a duas ideias a apoio para que tudo possa se tornar realizado. Por favor, envolvam-se ao tempo os resultados a duas pesquisas a forma de recursos biográficos. Em especial na Alemanha, estaremos muito interessados em saber como as primeiras gerações de imigrantes veriam e como sua história não prosseguiu. A todos nós gostamos de fotos antigas, certo? Genealogia não é lugar, porém, uma atitude para tratar sobre a história da vida das pessoas com o intuito de preservá-la e estabelecer conexões o homem e uns ser que precisas de passado e de futuro. Nós construímos pontes e foi muito importante que o André Armand pôde participar em julho do ano passado da Conferência Internacional de Genealogia Germânica em Minneapolis, nos Estados Unidos. Nós nos alegramos em saber que no início de outubro deste ano, o Jorge Laub será nossos convidados de honor de 70º Dia de Genealogia Alemã celebrado em Melle, Osnabrück, na Alemanha. Nós precisamos de vocês, além na ideia de formar uma rede sul-americana de genealogia alemã, deveremos pensar na possibilidade de realizar uma conferência internacional de genealogia alemã aqui em 2024, no ano de bicentenário de colonização alemã no Brasil. O lema da bandeira nacional brasileira diz: porém e processo. No meu entendimento, os genealogistas tanto brasileiros deveriam empregar exatamente este lema para contribuir com a genealogia internacional. 2000 de estudo a apenas o começo. Eu concluo sempre minhas palestras com o meu ditado preferido: na genealogia não é preciso ser louco, mas ajuda muito. Neste sentido, eu desejo a todos nós em este evento cordialmente. Es tut mir leid, es war nicht perfekt, aber ich wollte auf jeden Fall auf Portugiesisch Ihnen einen ganz herzlichen Gruß geben. Ich hoffe, Sie haben ein bisschen was verstanden. Dankeschön. Jawohl. Só para vocês receberam um folheto desses aqui, tá? E a parte interna tem parece um papel almaço, né, daqueles antigos. Vocês podem escrever suas perguntas para detalhe aqui, tá? Fiquem à vontade. O André fugiu aqui de cima, né? Então, mas a tarefa era do Décio, ele estava fazendo a cobertura, então o Décio vai estar aí à nossa disposição. Tá?
democrata, depois a gente chama ele. Mas, Ja, prima. Vielen Dank. Der Nelio hat ja auch schon gesagt, wo die Notausgänge sind. Ich hoffe, es wird aber nicht notwendig sein, dass Sie alle vor lauter Langeweile oder Schrecken einfach abhauen. Also bleiben Sie ruhig bei mir. Ich gebe mir Mühe. Ja, willst du das übersetzen? Nimm mal das Mikro vielleicht. Eu fui encarregado de ajudar a traduzir alguma coisa, mas eu queria saber, quem de vocês entende alemão? Por favor. Quem não entende? Quem não entende? Eu não sou tradutor, quero deixar isso bem claro. Eu entendo alemão e vou tentar traduzir. Eu sei o alemão comum, então se eu ter que falar alguns vocábulos difíceis, eu não vou saber traduzir. Nur das gewöhnliche Deutsch. Gut. Willst du etwas sehr Ich kann auch nur das gewöhnliche Deutsch. vielleicht Ich kann auch nur das gewöhnliche Deutsch, kein Problem. So, ja, vielen herzlichen Dank, meine Damen und Herren. Das ist mein erster Besuch in Südamerika. Das ist mein erster Besuch in Brasilien. Und ich lerne jeden Tag unglaublich viel. Also insofern freut es mich ganz besonders, dass ich bei Ihnen in Brasilien sein darf. Und ich darf Sie ganz herzlich grüßen von meinen Kollegen aus Deutschland, aber auch aus anderen Ländern, wo Deutsche Einwanderer sind. Ele está dizendo que está saudando todo mundo e está dizendo que é a primeira vez que ele é nosso convidado aqui na América do Sul, né? E também está trazendo saudações das sociedades de genealogia alemã e da Associação Internacional de Genealogia e Heráldica. Em nome deles, ele está trazendo uma saudação a todos nós. Ja, ich bin gebeten worden, etwas zu den Deutschen weltweit zu sagen. Deswegen können wir auch loslegen. Negio, wenn du so lieb bist, die nächste Folie zu zeigen. Fangen wir mal ganz einfach an. Fragen beschäftigen die Deutschen seit mehreren hundert Jahren, wenn nicht gar seit 1000 Jahren. Nämlich die Frage, was ist eigentlich Deutsch? Wo ist Deutschland? Und wo sind die Deutschen? Sehr, sehr schwierige Fragen. Das ist gar nicht so einfach zu beantworten. Ele vai falar alguma coisa sobre os alemães em todo o mundo, ao redor do mundo, sobre a imigração alemã que houve para várias regiões do mundo. Então ele vai falar um pouco o que é alemão, onde está a Alemanha e onde estão os alemães. Nächste Folie bitte. Was ist Deutsch? Jeder versucht natürlich einigermaßen einfach zu erklären, was macht die Deutschen aus. Meine ganz einfache Erklärung sind die 4 Bs. Das deutsche Brot, das deutsche Bier, Bäume, ganz, ganz wichtig, Bäume und vielleicht Beethoven. Also das Brot ist eine ganz wichtige Sache, weil jedes Dorf in der Vergangenheit ganz eigene Rezepturen haben konnte. Also Brot ist etwas ganz Wesentliches. Wenn ich im Ausland bin, fehlt mir das deutsche Brot. Ele está dizendo que ele vai explicar o que é alemão a partir de 4 coisas essenciais para os alemães: o pão, a cerveja, as árvores e Beethoven, talvez. Então a música. E ele está dizendo que o pão dos alemães é tão importante que quando ele está fora da Alemanha, ele sente a falta do pão dos alemães. Ja, also das Brot ist das Erste, was mir fehlt. Das ist ganz verrückt. Das ist das Erste, was mir fehlt. So, nächstes. So, was ist Deutsch? Für die Deutschen wirkt es manchmal so, als würde man sagen, das Gute, das liegt in der Vergangenheit. Das war schon. Wir erinnern uns daran.
In Amerika sagt man, the best is yet to come. Das ist die Zukunft. Das wird noch viel besser. Das ist jetzt schon gut, aber in der Zukunft wird es noch viel besser. In Brasilien sagt man, Gott ist Brasilianer. Das fand ich sehr beeindruckend. Das fand ich sehr beeindruckend. Also ich kannte schon, die Amerikaner sagen, the USA, that is the God's own country. Aber die Brasilianer sagen, dass Gott die brasilianische Staatsangehörigkeit hat. Das fand ich ganz besonders interessant. Ja, also es ist eine ganz unterschiedliche Sicht. Übersetzt mal bitte. Ainda sobre o que é alemão, né? Os alemães dizem assim, tudo que é bom está no passado. O que foi bom está no passado, né? E os americanos usam assim, não, o melhor está por vir, né? Então, pensando no futuro, os brasileiros dizem Deus é brasileiro. E nos americanos tem um ditado equivalente que diz assim, o próprio país de Deus. Okay, nächstes. Wo sind die Deutschen? Das alleine ist hier eine Karte in Europa so um 1910. Das heißt, in all diesen Gebieten hat man Deutsch gesprochen, beziehungsweise es waren Deutsche, die sich dort niedergelassen haben, die dann möglicherweise später das Deutsche verloren haben, zu sprechen, aber sie sind eben von der Abstammung her Deutsche. Então esse é mapa da Alemanha por volta de 1900 e alguma coisa, e toda essa parte mais escura é onde havia alemães, pessoas que falavam alemão. Talvez em alguns lugares não fossem originariamente alemães, mas os alemães foram para lá e se tornaram maioria. Also es ist Deutschland und die Deutschen, das ist nicht deckungsgleich. Deutschland bedeutet nicht die Deutschen. Das ist nicht deckungsgleich. Das ist mehr. Ele disse que a Alemanha não apenas significa os alemães, é muito mais do que isso. Das ist ganz wichtig. Das ist ganz wichtig. Isso é importante. Denn in Österreich und in der Schweiz spricht man eben auch Deutsch, aber es ist nicht Deutschland. Que na Áustria e na Suíça também se fala alemão, mas não é a Alemanha. Ja? So, und alles das, was man hier sieht, also ein Teil Mitteleuropas, da wissen Sie ja alle, dass Deutschland immer eine ganz unterschiedliche Gestalt hatte. Das war mal größer, das war mal kleiner. Und es gibt Deutschland als Staat erst seit 1871. Davor sprechen wir gar nicht von Deutschland. Ele disse que tudo que vocês veem aí, você fala alemão, e todo mundo sabe que a Alemanha sempre teve, durante os diversos tempos, através dos tempos, teve uma configuração diferente, algumas vezes maior, outras vezes menor. Esqueci a parte final. Also das letzte vergessen. Dass man vor 1871 nicht von Deutschland spricht. Que antes de 1871 não se falava da Alemanha. Isso porque em 1871 foi criado o Império Alemão. Es ist ganz wichtig zu wissen, dass Deutschland sich eben aus unterschiedlichen Königreichen und unterschiedlichen Herzogtümern zusammengestellt hat. Das ist auch für die genealogische Forschung ganz wichtig, wenn man keinen Zentralstaat oder Einheitsstaat hat, sondern man muss immer wissen, in welchem Königreich oder Fürstentum jemand gelebt hat. Ele diz que para a genealogia é muito importante saber de que país ou de que estado autônomo, antes de existir a Alemanha, as pessoas eram, né? De que reino, de que ducado, de que condado, que todos estes formavam o conjunto dos que falavam alemão. Ele não falou Confederação Alemã, mas houve um momento que era a Confederação Alemã antes de se criar o Império Alemão. Ja, die Deutschen weltweit. Man weiß tatsächlich nicht genau, wie viele Deutsche es weltweit gibt. Wir haben heute auf der ganzen Welt 204 verschiedene Staaten und wir haben uns in Deutschland und international jetzt auf den Weg gemacht, jedes Land der Erde darauf abzusuchen, ob es dort Deutsche gibt. Das heißt aber nicht,
dass wenn da jemand mal für ein paar Jahre gelebt hat, dass es dann eine deutsche Siedlung ist, sondern Voraussetzung ist, dass es schon mehrere Generationen sein soll. Ele disse que ninguém sabe exatamente qual é a quantidade de alemães que existem no mundo, que a diáspora foi verdadeira, né? E a procura genealógica, ela existe em 204 países, né? E que nesses 204 o IGGP começou as pesquisas, né, para tentar, me fugiu a palavra, mas para tentar de novo a recuperar a diáspora, que foi a diáspora alemã. Das ist etwas ganz Neues. Wir haben damit jetzt erst vor ein paar Jahren angefangen. Das hat man vorher genealogisch noch nie gemacht. Das hat man anthropologisch gemacht, aber nicht genealogisch. Ja, also wir versuchen jetzt die verschiedenen Genealogien zusammenzubringen. Ele disse que isso é uma coisa nova, e isso se começou há pouco tempo, que antes se fazia até antropologicamente, mas não genealogicamente. Oh, das ist ein bisschen sehr klein. Mach mal die nächste. Ja, nimm mal die nächste. Nochmal eins weiter. Esse plus. Okay, ist jetzt nicht toll, aber so. Was mir dabei wichtig ist, ist die Tatsache, egal zu welcher Zeit man sich auf die Suche nach Deutschland macht, die Deutschen liegen in der Mitte des Kontinents. Also egal wie groß oder wie klein Deutschland ist, zu welcher Zeit, die Deutschen sind immer im Zentrum des Kontinents. Ele diz que na realidade, para quem vai para a Alemanha, o que interessa, o que é importante é que a Alemanha está no centro da Europa. Ja, und das bedeutet eben, dass jegliche große Wanderbewegung durch Deutschland ging. Que muitas as migrações dos povos no geral passaram por dentro da Alemanha, né? Und eben auch die wesentlichen großen Kriege, wie der 30-jährige Krieg oder die napoleonischen Kriege, haben in Deutschland Auswirkungen gehabt. Que todas as grandes guerras também aconteceram na Alemanha, como a Guerra dos 30 anos, as duas guerras mundiais. Und ein weiteres, es gibt in Europa kein anderes Land, das mehr Nachbarn hat als Deutschland. Que não existe nenhum outro país que tem mais vizinhos do que a Alemanha, países vizinhos. So, und das hat zwei Möglichkeiten. Erste Möglichkeit, man hat immer Probleme mit seinen Nachbarn. Existem duas possibilidades. A primeira é que a gente sempre tem problema com os vizinhos. Oder zweitens, man versucht miteinander auszukommen. Ou então a gente procura se entender com eles. Und nach 2 Weltkriegen haben wir uns Gott sei Dank entschieden, mit den Nachbarn auszukommen. E depois de 2 guerras mundiais, se decidiram se entender com os vizinhos. So, also Deutschland ist natürlich im Vergleich zu Brasilien ziemlich klein. Ja, also ich glaube, das ist so groß wie Rio Grande do Sul und Santa Catarina zusammen. Also, ne? Rio Grande do Sul und halb Santa Catarina. Okay, also nach brasilianischen Gesichtspunkten ziemlich klein. Ja? Que a Alemanha é muito pequena em relação ao Brasil, que na verdade ela é do tamanho do Rio Grande do Sul e metade de Santa Catarina. So, aber dieses Land in der Mitte des Kontinents hat eben Gebirge im Süden und hat eben Zugang zu der Nordsee und zur Ostsee. Ein ganz wesentlicher Punkt. Ein Land, das Zugang zum Meer hat. Ele disse que a Alemanha se divide em 2 configurações importantes. No sul, muitas montanhas, regiões altas. No norte, planície e ligação com o mar. So, also im Süden gibt es Gebirge und wir im Norden, wir können schon mittwochs wissen, wer am Sonntag zum Kaffee kommt. Que no sul tem montanhas e no norte já se sabe quem vem para o café no fim de semana.
nächstes Foto. So, nur mal kontrastiert, das Deutsche Reich 1871, sehr groß, mit wesentlichen Teilen hier im Osten, ja, was heute Polen und Russland ist. E há dois mapas da Alemanha aí. O primeiro é o Reino Alemão, com toda uma extensão para o leste. Genau. Und eben im Westen Elsass-Lothringen. Sim, e no oeste tem a Alsácia e a Lorena, que hoje não pertence mais. So, und Elsass-Lothringen ist im Ersten Weltkrieg verloren, nach dem Ersten Weltkrieg verloren gegangen, Posen und der gesamte andere östliche Teil dann nach dem Zweiten Weltkrieg. Que a Alsácia-Lorena foi perdida na Primeira Guerra Mundial, e outras regiões como Posen. Ja, und das zweite ist eben der gesamte östliche Bereich nach dem Zweiten Weltkrieg. O segundo mapa é o que surgiu depois da Segunda Guerra Mundial. Und das bedeutet eben, dass Millionen von Deutschen geflüchtet sind und vertrieben wurden und dann in den Kern Deutschlands dann sich niedergelassen haben. 12 Millionen. Isso significa que muitos alemães dessas regiões foram expulsos e tiveram que vir para o centro da Alemanha, aproximadamente 12 milhões. So, nächstes. So, ganz kurz, wer hier vor Ihnen steht, das bin ich, 1969 geboren, verheiratet, 2 Kinder und bin eben Vorsitzender des Dachverbandes der Immigrierungen in Deutschland. Esse é o Dirk, nascido em 1969 em Hannover, casado, uma filha e um filho, desde 2012, presidente da Associação Und ich bin, do DAGW. das kannst du vielleicht noch sagen, ich bin 25 Jahre jünger als all meine Vorgänger. Ich bin der Jüngste jemals. Que ele é o mais jovem de todos os que foram presidentes, né? É 25 anos mais novo que os outros. So, nächste. So, nach dem Zweiten Weltkrieg sah die Situation so aus in Deutschland 1945, die verschiedenen Besatzungszonen. Und ich hatte ja gesagt, der gesamte östliche Bereich ist dann an Polen oder an Russland gegangen. Essa é a situação da Alemanha depois da Segunda Guerra Mundial. As diversas regiões de ocupação, vocês estão vendo as bandeiras da França, da Inglaterra, dos Estados Unidos, da Rússia, e aquela região mais ao leste está em branco, que ela foi ocupada pela Rússia e pela Polônia. So, nächste bitte. So, und jetzt kommt eben die Frage, warum bin ich heute hier bei Ihnen? Warum interessieren mich die Deutschen auf der Welt? Agora vem a pergunta, por que eu estou com vocês hoje? Por que me interessam os alemães pelo mundo afora? Als ich vor bald 49 Jahren geboren wurde, sah mein Land so aus. Ein westlicher Teil und ein östlicher Teil und eine Grenze dazwischen. E há 49 anos atrás, quando ele nasceu, a aparência da Alemanha era essa, um lado ocidental e um lado oriental, com uma divisa no meio. Und niemand meiner Verwandten hat es für möglich gehalten, dass ich in meinem Leben ein wiedervereinigtes Deutschland erlebe. E nenhum dos antepassados dele achou real que um dia ele pudesse viver dentro de uma Alemanha unificada. Das Interessante ist, dass meine Vorfahren aus dem östlichen Teil stammen. Ja, meine Weißleder-Vorfahren stammen aus dem östlichen Teil. Que os Weißleder, os seus antepassados, são originários do lado oriental. Mein Urgroßvater ist in den 30er Jahren nach Hannover gegangen und deshalb bin ich in Hannover aufgewachsen. 200 Kilometer weiter östlich hätte ich ein ganz anderes Leben gehabt. O bisavô dele foi para Hannover, e onde ele nasceu. Se não fosse isso, ele teria uma vida totalmente diferente. Ja. Und
Die Angst meiner Familie war die Situation von Nord- und Südkorea, dass sich ganz alte Leute treffen und nur die sich noch persönlich kennen. Und wenn die tot sind, gibt es keine Verbindung mehr. Das war unsere Horrorvorstellung. Ele disse que uma das preocupações dos alemães era a Coreia do Sul e a Coreia do Norte. Que hoje ainda tem pessoas que se conhecem, mas se essa geração morrer, ninguém mais vai se conhecer. Also, hast du gesagt, wie Nord- und Südkorea. Ja, como a Coreia do Norte e a Coreia do Sul. So, das heißt, wir sind 1985 das erste Mal in die DDR gefahren, in der Mitte der 80er Jahre, meine Familie und ich. In der Mitte der 80er Jahre, 1985. Ja, was Meine Familie das erste Mal wieder zu Gast gewesen in Ostdeutschland. Sim, ele diz que em 1985 a família esteve pela primeira vez unida na Alemanha Oriental. Und für einen Teenager war das nicht sexy, nach Ostdeutschland zu reisen. E que para um jovem isso não era sexy ir para a Alemanha Oriental. Aber schon beim ersten Besuch habe ich mich in dieses kleine Dorf verliebt und ich habe Menschen getroffen, mit denen ich ja aufs engste verwandt bin. Das ist ja Familie gewesen. Das heißt, sie konnten mir sagen, wie im Stammbaum, wo ich bin und das ist dein Platz. Que a primeira vez ele se apaixonou por lugar e que afinal dali eram a sua família, os seus antepassados. Und dieses Erlebnis zu haben, mach mal die nächste bitte, dieses Erlebnis zu haben, dieses Erlebnis also das sieht man jetzt nicht so genau, es ging genau durch den Harz, in genau eine Grenze. Mach mal bitte die nächste Folie. Ja? Und das sind die Grenzanlagen gewesen, so sah das aus. Mitten durch den Wald eine Schneise gehauen und an dieser Grenze wurde geschossen. Ja? Das war Kriegszustand. Então, no Harz, nessa região onde eles eram, a aparência era assim, da divisão do muro, uma linha feita através da floresta, com uma fronteira fechada e onde havia vigilantes que atiravam para quem se aproximasse. Also wie zwei Länder, die im Kriegszustand gegeneinander waren, obwohl es Deutschland war. A Alemanha ficou como se fossem dois países que estavam em guerra um com o outro. So, jetzt nochmal die nächste Folie. Ja? So, dieses als Hintergrund führte eben dazu, dass wir Weißweder aus Ostdeutschland und aus Westdeutschland zusammenbringen konnten. Das heißt, ich habe in meinem Leben erlebt, wie das ist, Leute aufgrund von Genealogie wieder zusammenzubringen. Que ele viveu a oportunidade, né, de pela primeira vez de novo reunir os Weißweder dos dois lados. Das wäre vor der Grenzöffnung niemals möglich gewesen. Niemals. Weil man sich nicht hat besuchen können. E com a situação anterior, com o muro, com a divisão, isso seria inimaginável. Ja. Und es gab nur zwei Möglichkeiten. Man konnte als Westdeutscher nur nach Ostdeutschland reisen, als Tourist, aber in die Familie nur, wenn man Verwandte hatte. Hatte man keine Verwandte, war man nur Tourist. Que antes havia apenas a possibilidade de ir para a Alemanha Oriental como turista e família só se tivesse parentes. Okay, nächste. So. Wir haben, das ist unser 25-jähriges Jubiläum, ja? Und auf diesen Zetteln vorne steht, wir haben sie noch nicht alle. Verstehst du das, Jorge, was das hat? Wir haben sie noch nicht alle, heißt ja auch, dass man verrückt ist. Also wir haben noch nicht alle gefunden, aber eigentlich sind auch ein bisschen verrückt. Was heißt das? Das hat so eine doppelte Bedeutung. Que esse é o jubileu, são 25 anos, né? E que está dito aqui
que ainda não temos todos, que tem um duplo significado, que não achamos todos ainda, mas que tem um outro sentido. Ja? Also zwei Bedeutungen sozusagen. Wir haben noch nicht alle gefunden, aber wir haben sie auch noch nicht. So, nächste. Das ist unser Motto. Ein Name verbindet. Weißleder, nome que une. Global. Ja? Nächste. Das sind unsere amerikanischen Cousins. Os primos americanos, Ja? Viel größer, viel mehr. muito Ja? mais. Das heißt, wir hatten die deutsche Einheit und wir hatten 2 Jahre später die amerikanischen Cousins gefunden. Então ele disse que conseguiram a unidade alemã e 2 anos depois acharam os primos americanos. Ja. Descobriram. Und mein Vater hat gesagt, das ist unsere Mondlandung, weil wir in einer ganz anderen Welt jetzt Verbindungen haben. Mondlandung. Fizeram na Lua. Ah, Mond. Ja? Que era a aterrissagem na Lua, né? Ja? Also die Verbindung Chegada nos Estados Unidos. über die Genealogie, die Verbindung nach Nordamerika zu haben und vorher die deutsche Einheit, was man nie für möglich gehalten hat, das gibt mir die Kraft, dieses voranzubringen. Que essa questão da união da Alemanha e a ligação com os parentes americanos lhe dá a força de fazer esse trabalho que ele está fazendo. Ja, das ist der Grund dafür. So, nächste. So. Und natürlich gibt es Weißleder auf der ganzen Welt, zumindest suche ich sie, aber noch viel spannender, es gibt Deutsche weltweit. Que existem naturalmente Weißleder pelo mundo todo, mas o que é mais importante é que existem alemães pelo mundo todo. Genau. So, wenn man sich jetzt die ganze Welt anschaut, dann kann man sagen, dass in fast allen Teilen der Welt sich Deutsche niedergelassen haben. Das Problem ist nur, dass die Deutschen das selber nicht mehr wissen. Que alemães se estabeleceram pelo mundo todo, mas que o problema é que os alemães não sabem mais isso. Ja. Und zwar ist das ganz wichtig, ich will das mal herausarbeiten. Sie alle wissen, dass ihre Vorfahren aus Deutschland kamen. Das sind ihre Vorfahren. Für die Deutschen sind es aber Verwandte. Vielleicht der Bruder, der ausgewandert ist. Und das sind historische Verwandte, von denen man nicht mehr weiß, wann sie weggegangen sind, weil man zum Teil gar nicht mehr weiß, dass es sie gegeben hat. Das ist ein ganz großer Unterschied zwischen ihnen und Deutschland. E a grande diferença entre nós e os alemães e o pessoal da Alemanha é que nós sabemos de onde viemos, da Alemanha, e que temos de origem alemã. Que os alemães até sabem que em algum momento emigraram para as pessoas, mas não sabem mais quem foi, quando foi, e que tem parentes hoje pelo mundo afora. Und das ist für sie natürlich ganz bitter, weil sie denken, die Deutschen wissen das alle noch. Aber das ist nicht so. Que para nós isso tem um gosto muito amargo, porque nós pensamos que todos os alemães sabem disso, mas eles não sabem. Und wenn Sie sich vorstellen, 2 Weltkriege und ein geteiltes Land, dann haben Sie so ungefähr einen Grund dafür, weshalb das so ist. E se a gente se imaginar 2 guerras mundiais que dividiram os alemães, nós temos então a razão de saber isso. Das heißt, dass alle Deutschen, wo auch immer sie sich niedergelassen haben, von uns jetzt erst wieder gefunden werden müssen. Wir müssen das lernen. Wir in Deutschland müssen das lernen, dass es euch gibt. Que os alemães, sage es nochmal, wir Deutschen müssen es lernen oder wir müssen es erforschen. Wir müssen es erst lernen, wo es Deutsche gibt. Wir wissen das nicht. Wir müssen das wieder lernen. Que os alemães, ele diz que nós alemães temos que saber em primeiro lugar onde estão os alemães, que nós não sabemos que eles existem. Por isso que ele está aqui. Aber für Sie als Brasilianer gibt es einen ganz, ganz großen Vorteil gegenüber anderen in Nordamerika, Australien oder anderen Orten der Welt.
bei Ihnen sprechen noch sehr viele Menschen Deutsch. Das ist ein ganz großer Vorteil. Que nós, brasileiros, alemães do Brasil, temos uma grande vantagem que, diferente de vários outros países do mundo onde há alemães, nós ainda falamos alemão. Meine Kollegen in den USA oder in Australien sprechen fast nicht Deutsch. Fast niemand davon. Das heißt, ich kann Sie alle nur motivieren, weiterhin Deutsch zu sprechen, Deutsch zu lesen, zu hören und das an Ihre Kinder weiterzugeben. Que os colegas dos Estados Unidos e da Austrália, praticamente ninguém sabe alemão. E a única coisa que ele pode fazer é motivar eles a aprender alemão. Das heißt, wenn wir heute in der Situation sind, anhand der Genealogie verwandtschaftliche Verhältnisse, also Verwandtschaften belegen zu können, haben natürlich die Brasilianer einen unschlagbaren Vorteil, indem sie Deutsch sprechen. Und wenn sie dann nach Deutschland kommen, werden ihnen die Herzen nur so zufliegen. Das ist so. Also der Vorteil liegt darin, dass ihr Deutsch könnt und die Deutschen werden natürlich extrem emotional darauf reagieren. Wenn sie das wissen, wenn jemand nach Deutschland kommt und könnt Deutsch sprechen, das ist over the top. Ja? Sim, que os alemães, que para nós é uma grande vantagem chegar na Alemanha e falar alemão, e que os alemães reagem de forma muito emocional a isso, saber que ainda existem pessoas fora da Alemanha que emigraram há tanto tempo que ainda falam alemão. Ihr könnt dann Deutsch miteinander sprechen. Ja? E podemos falar alemão um com o outro, uns com os outros. So, zu den Auswanderern, Deutsche weltweit, muss man sagen, 90% der Auswanderer aus Deutschland sind in die Vereinigten Staaten ausgewandert. E 90% dos alemães foram para os Estados Unidos. Ja? Die Deutschen wissen schon, dass es Deutsche in Brasilien gibt, aber sie haben keine Vorstellung, wie viel das waren. E os alemães sabem que existem alemães no Brasil, mas ninguém imagina quantos. Denn die letzten 10% der Auswanderer sind eben nach Brasilien gegangen, sie sind aber auch nach Australien oder Neuseeland gegangen. Ja? Que os últimos, os 10% restantes, foram para o Brasil, para a Austrália, para a Nova Zelândia. Und dann kommt hinzu, dass anders als zum Beispiel Großbritannien, Frankreich oder Portugal, Spanien, die Deutschen fast keine Kolonien hatten. E acontece que na Grã-Bretanha, Portugal, e diferente da Grã-Bretanha, Portugal e outros países, que os alemães não tinham colônias. Der Reichskanzler Bismarck hat immer gesagt, wenn die Deutschen jetzt auch viele Kolonien haben, gibt es nur Schwierigkeiten mit den anderen Ländern. Der war sehr weise. Que o Bismarck era muito sábio, que ele dizia que se os alemães tivessem colônias, isso só daria problemas com os outros países. Allerdings war es dann so, dass innerhalb Deutschlands der politische Druck so groß wurde, dass man gesagt hat, die haben das aber auch, wir wollen das auch haben. Então que a pressão dentro da Alemanha era muito grande, que se eles viam que os outros tinham, que eles também queriam. Und da gab es einige deutsche Kolonien, also zum Beispiel hier in Namibia, ja, oder in Tansania, Togo, ja, und dann war es das schon. Und dann gab es einen Stützpunkt in China, einen ganz kleinen Stützpunkt in China, Qingdao hieß der. E que tinha colônias na África, Namíbia, Tanzânia, Togo, e que tinha ponto de referência na China. Genau, und dann gab es eine hier noch in Samoa. In Samoa. E em Samoa. Ja, also ganz wenige Kolonien im Vergleich zu anderen europäischen Ländern. Und bei Qingdao in China war das Interessante, man war also ganz stolz, einen Militärstützpunkt in China zu haben. E que em Qingdao, na China, os alemães estavam orgulhosos de ter uma referência militar dentro da China. Die Japaner haben gemeinsam mit den Engländern diese Militärbasis angegriffen und bereits im August 1914 und haben 5000 deutsche Soldaten gefangen genommen. Die sind zwischen 1914 und 1920 in Japan Kriegsgefangene gewesen. E que os japoneses e americanos
atacaram essa colônia, essa base militar, e tomaram todos os alemães como prisioneiros de guerra, que entre 1914 e 20 estavam como prisioneiros de guerra no Japão. So. Und jetzt hatten die Japaner 5000 deutsche Soldaten als Kriegsgefangene und die machten keinen Selbstmord für ihren Kaiser. Que os japoneses tinham 5.000 prisioneiros de guerra e que não cometeram suicídio em nome do imperador. Ein anständiger Japaner hätte sich für seinen Kaiser umgebracht. Die Deutschen haben gesagt, ich bin ja nicht blöd, meine ich bring mich nicht um. Japonês normal teria se suicidado pelo seu imperador. Jetzt kommt aber das Spannende. Die deutschen Soldaten waren keine Berufssoldaten, sondern waren ganz normale deutsche Männer, die ihren Beruf hatten. Das waren Bäcker, das waren aber genauso auch Leute, die Bücher machen konnten, die konnten malen, das waren Architekten, das waren intelligente Männer, ganz intelligente junge Männer, die in diesen Lagern waren in Japan. Que eles, os soldados americanos lá da China, eles não eram soldados profissionais, mas eles eram os soldados alemães, que eles não eram soldados profissionais, mas eram profissionais de outras áreas muito inteligentes e que faziam parte. Und ganz faszinierend, die Deutschen haben dort Brot gemacht, sie haben dort Bücher geschrieben und gedruckt, sie haben Theatervorstellungen gemacht und sie haben etwas, was Sie vielleicht schon mal gehört haben, sie haben die 9. Symphonie von Beethoven in Japan gespielt. Die Kriegsgefangenen. E os prisioneiros de guerra faziam pão alemão, faziam livros alemães, enfim, tocavam a sinfonia de Beethoven no Japão. Und die Japaner waren von der deutschen Kultur so angetan, dass sie gesagt haben, wow, das ist ja unvorstellbar. Und das ist einer der Gründe, weshalb in den 30er Jahren es so ein enges Verhältnis zwischen den Deutschen und den Japanern gab. Und bis heute gibt es Konzerte mit der 9. Symphonie von Beethoven mit 5000 Zuschauern. Und da singen die alle mit. Que os japoneses estavam muito impressionados com os alemães, com a sinfonia de Beethoven, e isso os levou a ter uma vinculação durante a Segunda Guerra Mundial, que ainda hoje se faz concertos com 5.000 presenças, concertos de Beethoven com 5.000 japoneses presentes. Ich gebe das nur mal als ein Beispiel, weil egal wo die Deutschen sich niedergelassen haben, da ist immer irgendwas Kulturelles passiert. Also es war nie so, dass da nichts passiert ist. E seja o lugar onde os alemães se estabeleceram, sempre teve um significado cultural muito importante. Ja. So, also wie gesagt, auf der ganzen Welt haben sich die Deutschen verteilt, aber natürlich nie in der großen Zahl, wie sie es in den Vereinigten Staaten gemacht haben. Os alemães se espalharam pelo mundo todo, mas em nenhum lugar com a quantidade, com o número que aconteceu nos Estados Unidos. So, und heute ist es einfach ganz schwierig herauszufinden, wie viele Deutsche gibt es. Das ist eine Definitionssache. Wer ist Deutsch? Ist nur Deutsch, wer 2 deutsche Eltern hat? Oder ist schon Deutsch, wer die deutsche Sprache beherrscht? Que hoje ninguém sabe exatamente quantos alemães tem pelo mundo afora. E que também isso depende de uma definição, afinal, do que é alemão. Quem tem ascendentes alemães, quem fala a língua alemã, ou como que deve ser essa definição? Also nur, dass man mal eine Vorstellung hat, also so etwa 100 bis 150 Millionen Leute würde man als Deutsche bezeichnen, auf der ganzen Welt, die heute leben. Apenas para ter uma ideia, que entre 100 e 150 milhões de alemães poderiam ser de pessoas poderiam ser considerados alemães pelo mundo afora hoje. Also ganz wesentlich, um es nochmal deutlich zu machen, man hat schon im 19. Jahrhundert versucht, die Deutschen weltweit zu dokumentieren, aber man hatte natürlich nicht die Möglichkeiten von heute, wo wir digitalisierte Unterlagen haben, wie es noch keine Generation vor uns hatte.
que no século XIX já se tentou documentar a presença dos alemães, mas que na época não se tinha os instrumentos que se tem hoje, com documentos digitais, para fazer isso. Das heißt, das, was wir machen, auch dieses Treffen hier, ist überhaupt erst möglich aufgrund dieses Wissens und dieser Technik. Und das ist eine einzigartige Chance, die keine Generation vor uns hatte. E isso que nós estamos fazendo hoje também se deve a essa tecnologia e que nenhuma geração anterior teve essa chance de fazer. So, nun zu den Wanderungswellen aus Deutschland heraus und nach Deutschland rein, damit Sie mal ein Gefühl dafür kriegen, wie viel Bewegung da drin ist. Então, ja, das sind Wanderbewegungen rein und aus Deutschland. Isso aqui seriam então as ondas de emigração e de imigração na Alemanha. So, also im 18. Jahrhundert kamen, also es gab natürlich auch vorher schon Bewegungen, aber die sind so von der Zahl her wenig gewesen, dass ich die weglasse. Also Bewegung hat es immer gegeben, Migrationsbewegung, aber ich fange jetzt erstmal mit den großen Wanderbewegungen an im 18. Jahrhundert. Ele vai começar com as grandes ondas de migrações, que ele vai deixar de lado algumas pequenas migrações. 18. Jahrhundert, ein Beispiel, Katharina die Große, eine deutsche Prinzessin, die Zarin in Russland wurde, rief die deutschen Bauern nach Russland, um das Land farmbar zu machen. Que Catarina Grande, uma alemã que foi imperatriz da Rússia, chamou os alemães para lá para colonizar e cultivar as terras. Danach, also im beginnenden 19. Jahrhundert, Anfang des 19. Jahrhunderts, nicht nach Osten, sondern dann ging es nach Westen, nämlich in die überseeischen Auswanderung 90% nach Amerika. Ja? Obwohl es schon viel früher Auswanderer nach Amerika gab, aber das war sozusagen die Massenimmigration, wo Millionen von Deutschen Richtung Amerika gegangen sind. Então, ao contrário do que aconteceu no século XVIII, onde os alemães se deslocaram para o leste, os alemães começaram a atravessar o mar e ir para a América. 90% para a América, 10% para a América do Sul, Austrália e outros. Man muss allerdings sagen, dass es nicht immer hoch angesehen war, wenn die Deutschen Deutschland verlassen haben. E deve-se dizer que nem sempre era bem visto quando os alemães deixavam a Alemanha. Steuerzahler sind weg gewesen und Soldaten. Que se perdia impostos e soldados. Ja? Und wenn Sie sich damit beschäftigen, wie die Menschen damals wohl gelebt haben, dann komme ich immer zum Ergebnis, ich kann gar nicht bewerten, wer mutiger war. Der gegangen ist oder der geblieben ist. Das ist beides unglaublich mutig gewesen. Und es ist mir wichtig, Ihnen das mal zu sagen. Sie können stolz auf Ihre Vorfahren sein, die alleine die Passage überlebt haben. Alleine, dass sie es überlebt haben. Que dentro da situação da época não se sabe quem é que estava mais disposto, se os que iam ou os que ficavam. Und alleine, dass sie die Passage überlebt haben. Die Schiffsfahrt, dass sie die überhaupt überlebt haben. E só a questão de ter sobrevivido à viagem na época. Und dann hier nach Brasilien zu kommen und völlig neu anzufangen. Ganz neu wieder anzufangen und den Wald zu roden und hier Felder anzulegen. Das ist unglaublich. E que só a questão de vir para o Brasil, de enfrentar a selva, de cultivar a terra, que isto é inacreditável. Eu vou acrescentar uma coisa, que os alemães na Alemanha viviam em uma situação relativamente urbana, estavam em pequenas cidadezinhas, e eles tiveram que viver aqui
totalmente isolados uns dos outros. Gleichzeitig gab es natürlich auch speziell bei Männern, die keine Familie hatten, die sind dann einfach Söldner in anderen Ländern gewesen, wie zum Beispiel Teil des niederländischen Kolonialreiches. Die sind dann einfach Soldaten gewesen. Das sind dann keine Familien, sondern einzelne Personen, die möglicherweise dann in Indonesien geblieben sind. E pessoas individualmente eram abrigados em outros países estrangeiros como soldados, que principalmente os que serviam como faziam serviço militar nos Países Baixos, nas colônias dos Países Baixos. Und die heute zu finden ist natürlich extrem schwierig, aber auch gleichzeitig extrem spannend. E descobrir esses hoje é extremamente difícil, mas também spannend, desafiador. Ja? So, dann gab es natürlich auch Zuwanderung nach Deutschland selber, eben Fremde, die irgendwo herkamen aus Osteuropa, auch Glaubensflüchtlinge, wie zum Beispiel die Hugenotten aus Frankreich, ja, die dort wegen ihrer protestantischen Konfession verfolgt wurden. Ganz viele Franzosen haben in Deutschland dann Unterschlupf gefunden, was man auch heute bei Familiennamen, wie zum Beispiel de Maizière oder so etwas, haben wir heute noch Familien, die auf diesen hugenottischen Teil hinweisen. Então também havia migrações para dentro da Alemanha, estrangeiros indesejáveis, fugitivos de credos, de religiões, como os Hugenotes da França. Und dann natürlich auch die massenhafte Einwanderung aus Polen in den Ruhrpott, also ins Ruhrgebiet, in den westlichen Teil Westdeutschlands, wo man Kohle und Stahl hergestellt und abgebaut hat. Also viele Polen sind im 19. Jahrhundert ins Kohlerevier gegangen. No século XIX, muitos poloneses foram para a região do Ruhr, onde existiam as grandes metalúrgicas. So, dann natürlich nach den beiden Weltkriegen kam unglaublich viel Bewegung rein. Millionen von Menschen sind auf der Flucht gewesen. Wir haben natürlich auch Immigration nach Südamerika. Sie wissen das, wie jüdische Deutsche sind nach Südamerika gekommen. Aber nach beiden Weltkriegen hat es massenhafte Bewegungen gegeben. Und Sie müssen sich vorstellen, dass 12 Millionen Deutsche aus den jeweiligen Ostgebieten dann nach Westdeutschland gekommen sind. Also 12 Millionen Menschen in ein kaputtes Land, das ist schon eine ziemliche Herausforderung gewesen. E depois das duas guerras mundiais, houve uma migração massiva para a Alemanha, a questão do nacionalsocialismo na Segunda Guerra Mundial, os tempos depois da guerra. Então, a imigração por causa de racismo, de fé, de política, e mais tarde a expulsão, a fuga por causa da expulsão. Und nach dem Krieg hat man in Westdeutschland so getan, als sei man kein Einwanderungsland. Es gab also Millionen von Gastarbeitern, also besonders aus der Türkei. Aber man hat gesagt, wir sind ja kein Einwanderungsland, weil die Leute gehen ja irgendwann wieder nach Hause. Das war aber nicht so, denn in dem Augenblick, wo sie Kinder kriegten und in dem Land blieben, sind sie natürlich ein Teil dieses Landes gewesen. E a Alemanha Ocidental, depois da guerra, apesar de não ser um país de imigração, recebeu muitos turcos como trabalhadores, né? E que se pensava que, bom, eles vêm trabalhar aqui e depois eles vão embora. Weil man wusste, in der Politik wusste man, dass dieses Thema, damit kann man nichts gewinnen. Das wollte man nicht groß diskutieren, man hat es so hingenommen, obwohl jeder gesehen hat, dass es natürlich Leute gab, massenhaft Leute gab, die nach Deutschland kamen. E isso, politicamente, era difícil discutir isso porque se sabia que não haveria grandes vantagens para a Alemanha com essa imigração. Und man kann sich das natürlich vorstellen, zur Zeit des Nationalsozialismus war es wichtig, deutsch zu sein und alle müssen deutsch sein und jetzt auf einmal kamen Millionen anderer Menschen, das passt natürlich nicht.
que você pode imaginar isso, que durante o nacionalsocialismo você tinha que saber, você tinha que ser alemão, e que naturalmente uma imigração desse tipo não se coaduna, né? Ja, und die aktuelle Situation, die Sie ja sicherlich aus den Medien kennen, dass durch den Krieg in Syrien eben eine große Wanderbewegung Richtung Europa gegangen ist, da haben wir eben die Situation, dass innerhalb von einem Jahr etwa 1 Million Leute, etwas mehr als 1 Million Menschen nach Deutschland gekommen sind. E a atual situação, com uma imigração em massa, por causa da guerra da Síria, das crises em várias regiões do mundo, mas que apenas uma parte, entrou 1 milhão de imigrantes, mas que apenas uma parte tem o direito de ficar. Also wir haben innerhalb von einem Jahr eine Metropole dazu gekriegt. Innerhalb von einem Jahr. Und das ist natürlich für ein Land unglaublich schwierig, das aufzufangen. E em um ano, eles com essa imigração construíram uma metrópole, que isso é muito difícil para um país como a Alemanha. Und der kleinste Teil von diesen Menschen hat überhaupt ein Recht, in Deutschland zu bleiben als Asyl. Das heißt, wir wissen noch nicht, wie wir damit umgehen. Ein ganz, ganz großes Problem in Deutschland. Ganz großes Problem im Augenblick. E isso é um grande problema para a Alemanha, que eles ainda não sabem como tratar essa questão. Was für uns als Deutsche wichtig ist, oder auch als Genealogen, wenn wir uns damit beschäftigen, wo Deutsche weltweit sind, es gibt heute das Phänomen, dass Auswanderung nicht mehr permanent ist. Que fenômeno importante para os genealogistas é que a imigração não é mais permanente. Weil immer mehr Menschen zeitweise in unterschiedlichen Ländern wohnen, dort werden dann Kinder geboren, da gehen die dann zur Schule und nach ein paar Jahren zieht man wieder in ein ganz anderes Land. Das heißt, wir haben nicht mehr das Phänomen einer Auswanderung, wo man sagen kann, da bleiben die jetzt mehrere Generationen, sondern es ist ein Hin- und Herhoppeln. Und das macht natürlich unsere Forschung in den nächsten Jahrzehnten viel komplexer. Que hoje, para os genealogistas, isso é complicado, porque há vai e vem, não há mais um sentido de ficar durante muitas gerações, mas que as pessoas vão para um país, estudam, trabalham, e daí a pouco a outra geração já vai de novo para um outro país. E que isso dificulta bastante para os genealogistas saber para onde as pessoas se deslocaram. Ich könnte jetzt noch stundenlang weiter erzählen. Ich will nur ganz kurz, weil ich schon das Zeichen kriege von Nelio. Wenn man sich mit den Deutschen weltweit beschäftigt, beschäftigt man sich auch mit den Ländern, in denen diese Menschen gelebt haben. Und ich möchte Ihnen ein Motto des australischen Nationalarchivs vorstellen, was mich total beeindruckt hat. E quando se estuda a imigração alemã para os diversos países do mundo, também se lidam com esses países. E que ele quer colocar um lema, um ditado que ele ouviu na Austrália. Ich habe das noch nie so toll gefunden, so kurz und knapp. Das Motto des australischen Nationalarchivs lautet: Your story, our history. Deine Geschichte und unsere gesamte Geschichte, also deine Lebensgeschichte ist ein Teil des Ganzen. Das finde ich unglaublich sympathisch. Und das ist genau das, was wir machen sollten. Natürlich können wir uns nicht nur mit den Deutschen beschäftigen, weil natürlich auch hier in Brasilien und in anderen Ländern immer auch andere Ethnizitäten dazukommen. Aber dass deine Lebensgeschichte ein Teil des Ganzen ist, das finde ich klasse. Und ich möchte Sie zum Schluss einfach nur motivieren, Ihre Lebensgeschichte, die Ihrer Eltern und Großeltern aufzuschreiben, um deutlich zu machen, dass wir die große kulturelle Chance haben, das zu erinnern. Wir wissen, was vor 100 Jahren war. Und das macht unser Leben so reich. Ja? Und deshalb machen wir Genealogie. Damit möchte ich schließen. Also mit diesem kulturellen Reichtum einfach auch mal glücklich sein zu können. Andere Leute würden sonst was vergeben, wenn sie das hätten. E na Austrália, o Arquivo Nacional da Austrália tem dizer que diz o seguinte, né, que a tua história é a nossa história
Quer dizer, ela faz parte da nossa história. E com isso ele quer nos incentivar a nós escrevermos a história de nossos antepassados, para que a gente possa lembrar a nossa história e para que ela possa fazer parte desse conjunto todo, então. E com isso ele quer concluir, então, com essa ideia, né, que ele nos apresenta. Muito obrigado. Essa foi a primeira parte. E nós vamos dar agora um intervalo aí de uns 10 minutos. Tem cafezinho, tem um salgadinho, tem refrigerante. Wir treten jetzt die Reise zum Land Brasilien an. Sei bei uns Herr und Weise, ja mache selbst die Bahn. Sei bei uns auf dem Meere mit gnadenreicher Hand. So kommen wir ganz sicher in das Brasilienland. Gott sprach zu Abraham, geh aus von deinem Land, ins Land, das ich dir zeige, durch meine starke Hand. Auch wir vertrauen feste auf Gott sein heilig Wort. So gehen wir von dannen jetzt nach Brasilien fort. Jetzt geht das Schiff ins Meere, bald ist es in dem Lauf. So falten wir die Hände, zu Gott ziehen wir hinauf. Er wolle uns beschützen mit seiner Vaterhand. So sind wir froh und fahren nach dem Brasilienland. Nach vielem Wunsch und Sehnen, nach vielem Wunsch und Wort, hör ich ein großer Jubel, ach was erblick ich dort. Ich sehe jetzt von ferne, das ich noch nie erkannt. Seid froh, ihr meine Brüder, ich seh Brasilienland. Willkommen, spricht der Kaiser, willkommen seid ihr mir. Ihr sollt Anteil bekommen an meines Lands Revier. Ich will euch wohl beschützen mit gnadenreicher Hand. Ihr meine Untertanen in dem Brasilienland. So sind wir nun verbunden in das Brasilienland. Ach Vater, bleibe bei uns mit deiner Vaterhand. Versorge uns mit Nahrung, sei bei uns in der Not. Verlass uns nicht im Leiden, verlass uns nicht im Tod.